Pemirsa, tiga jabatan pimpinan tinggi pratama di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin kembali dilantik di Aula Kayuh Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Senin 22 Juli 2024. Pergeseran jabatan di suatu jajaran kepala SKPD sudah biasa terjadi, khususnya bagi pejabat nang sudah lebih 2 tahun menjabat. Tiga jabatan pimpinan tinggi pratama di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin kembali dilantik di Aula Kayuh Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Senin 22 Juli 2024. Tiga kepala SKPD yang mengalami pergeseran tersebut di antaranya Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi dirotasi sebagai Kepala Dinas Sosial Banjarmasin, Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Doli Sabana dirotasi ke Kepala Inspektorat Banjarmasin, kemudian Kepala Inspektorat Banjarmasin Muhammad Taufik Ripani menjadi Asisten Bidang Perekonomian wan Pembangunan Setdako Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, sebelumnya ada enam pejabat kepala SKPD nang masuk dalam job pit, namun tiga urang di antaranya masih menduduki posisi jabatannya, nang kaya Kepala Diskominfotik Banjarmasin Windiasti Kartika, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Alip Yospahlop, wan Kepala Bappeda Litbang Banjarmasin Ahmad Sauki. Menurut Ibnu Sina, pergeseran jabatan di suatu jajaran kepala SKPD sudah biasa terjadi, khususnya bagi pejabat nang sudah lebih 2 tahun menjabat. Kita hari ini melaksanakan pelantikan pejabat tinggi pratama hasil job pit kemarin. Karena ada tiga orang yang bergeser dan tiga orang lainnya ditetapkan pada jabatan yang sama. Sehingga ada pergeseran dari, ada kekosongan yang diisi. Kemudian Pak Nuryadi ke Disdik mengisi kekosongan yang ada di Dinas Sosial. Kemudian nanti insya Allah rencana setelah ini kita akan mengusulkan kembali untuk dilaksanakan lelang jabatan untuk jabatan yang kosong, yaitu Dinas Pendidikan Kota, dan karena meninggalnya Kadis Porapar Pak Nuryani, kita juga akan ikutkan di proses lelang jabatan. Jadi prosesnya sudah dilaksanakan, itu sesuai dengan mekanisme harus minta izin Pak Gubernur dan juga minta izin dari Mendagri, dari KSN. Nah, proses sedang berjalan. Mudah-mudahan sesegeranya ketika sudah dapat izin untuk melaksanakan lelang jabatan, sesegeranya akan kita umumkan. Ibnu Sina berharap proses pelantikan wan pergeseran ini akan menjadi langkah strategis dalam mengoptimalkan kinerja birokrasi di pemerintah Kota Banjarmasin ke depan.